Kusung tabuk next session di tha nai tunggu. Tabuk choir team rongno jorare nai. O Jisu, nolong aku. Jadi namamu.
जों हायनाहाय नेक्स्ट सेसन बुकाखौ थांलायानो हायगे फायदि आं ज' तनिंगै ओ पान्डानि ताबुक सेकेन्ड सेसन जेंनानि बागै नरक ज' तनिंगै इलाम बाकायसां परिवानो नरक आं मैबा सानायदि 1 Timothy chapter 3 verses 8 to 13 1 Timothy chapter 3 verses 8 to 13 Saka sijak tonggo Mothani samung klainai rokni kok Mothani samung klainai rokbo Tong kahamte kok narak nayeng thai Borok anggur butui Kebang nungya unthai Rangni bagai khamaya unthai Jung poito klaimani Abuni soy kokno Borok khasutrang kheromui Ma tong thai Borok sekangno Potaliwui naijak thai Aro sukhe borok samung kaham klaitung Borok ni bihik songbo Tong kaham thai Borok kogru ju sayawi unthai Borok bebagono yaglaya unthai bebagono kaham unthai Mothani samung Klainai ni bihik khoroksan unthai Kia bo busabutui rokbai Nukhungno kaham ke nargei mannai unthai Kaham ke samung Klainai rok Borok kaham unjaknai Kia borok Kristo Jisu No poito klaimano Khatorui sawi mannai Omong hakai tuni bok subai Kosma kothai Haike sing tabu Ango jorao Cini Buskango Cini dikon nogno Ang khoroksa ke ang ringnani bakak thangai tongo Tabu cini ojorangka dikoni ordination Boni bagai Ang cini Dikon nogno Buskango phainai ang khoroksa mungkhunai Motha bai klainai Haike cini buskango Cini yak si bakak cini monso buskango Borok busawinai Tongphainai Haike ang ringnai puilauno Cini Okra Manganang Joyanto Dev Borma Abanga Life Vision Church ni Hai hai Okchini Okra Manganang Joy Krishna Dev Borma Kamalashwara Life Vision Church Hai sini Okra Manganang Robindra Dev Borma Dohoram Life Vision Church Okra Manganang sini Jotindra Dev Borma Life Vision Church Maichang Hai sini Takok Okra Manganang Renu Dev Borma Life Vision Church Subol Singh Haiki borok no sing ini ojorao yaphango ni chini Christian rok lai bumao jebabe jeng klai hemani je kai chini samung tangnani bagai jeng borok no ini au lama tui no elam bagi mote tui jeng borok no tini Kaitor ni thaliwo bini samni bagai ia pharma digi thanglayan boni bagai ango jorao browni bagai churiwan chukhate langmani boagra maigana phakaito subrai ni thani surwo ni thani ia pharo o tini kaitor khorokba
Cini mothani okra rokno kaitor neng ya fongo kaitra falor neng ini besar rokno neng ini samung ni barja neng rumani omai kena jeng bocini live vision church jeng bisik ni pungmani salo jeng subrai jeng mau puila jeng korok panoni ni munggui cini church ni samung no bara kete bo khaina ni bagui church ni samung no te bo naithoke charna ni bagui cini mission ni te bo ni wana ma sinsa kaisa samung no jeng baglai ni te bo torei thangkai thangmanan bagui or subrai no ojora kahamo ni ni busarok no o kaito ni sagri mothni sam thailan bagai ding chongui naka o subrai bari bagai nana hamba o subrai ning tini no pando sungai kulian ni paitha jara nang sungai tong phaidi surma jikon salang mani bagra subrai Jesus Kristo ni mung kathar bai surma sana amen kathang kaito ni bisingo kaito ni seleng the most respected founder and president Life Vision Church ani khasuk ni sar ang Reverend Sanjit Deborma mission director Life Vision Church nini thani dikon ni kathar chong nini bagui chini mothabai chongui najak okra rokno yakaro borok chini mothani raida ni modetei de jongjakha nung pujo de klai je borok kai jeni kathar mothani kathar samung no tangnani chokjakhane borok no chini mothani modetei jongjakha motharo oguksa surima bisingtei te kai tani thani sanma bisingtei borok no mothani dikon samung ni bagui najakha jung poito khlayo borok ok kathar samung no yasakna bagui chupjak nei kai tuni kathar samung kathar lamate no bible ni modetei te chini Life Vision Church ni modetei kai tuni kiriya mothani kok naragya chok mai khambai lomjak tomung hamya bai kubuljak borok rokno dikon chongi manya phia mothar ok buksa tongai kai tuni thani suri sanma bai kai jer borok ni chini mothani dikon samungni bagi chongai nakha kaham ke am jogai naima bisinte te kai tuni guidance bai borok no borok kaham te chukjak ni poitu khlaijakha aboni bagai ang borok no kai tuni kathar chongmung no yasakna bagai ringo te borok no kai tuni buskango tai kai tuni borok rok ni buskango samai tana bagai dayo Promosi. Jotono hambai ang porinai ang Joyonto Deborma kaitor ni buskango ei joto poito khainai rod ni buskango sumai tango tei dikon ni uthar barjano khlaina bagui sak yaparo samung rem dok ni butang tangsani simi tangsini ni butango samung soi ni jimi sat tei Timothy rem dok rem tham ni butang tang char ni simi tang si tham jorani 1 Timothy 3 ni 8 হইতে 13 পর্যন্ত 13 বুতাঙ্গো যে ইলেম বাগনি ফুরুংমুং তংমানি আবনো বুজিওই আং সাত মুসুং তুইনো এই tong thokma bai theno o somaino tango ang office ni dagi mungno manani tei mothani bebak samungo no kaitor no borom rui seba khlainai ang kaitor ni thani tei mothani thani kok naruknai borok tei poito khlaijaknai borok ungoi tongnai
ang ani sakni kumsukma tei hamya musukmarokno romoi tongnai ang ani saisung sakni simi kaham wansugoi samung tanglak tei ang rang poisa tei barja mano mungsabo samung saya khlaiglak kaitorni kuthar chongmungno poito khlaima bagoi tei o chengmung kaitorni musung matuino somjak kha hunoi ang yasagoi nawo ang kaitorni kok thaino kaham khe surungnai tei mothani buskango phunuk mari ganang tei barja gunang borok ungoi tongnai ang samung hamya nungmung hamya tei borok hamya bai kurungoi kaitorni kuthar chongmungno sak nangya khlaiglak kaitor ano phan roma bisingtui tei khola kutharni suar manma bisingtui kaitorni mothano rakhokna bagoi je mansak ang samung tangnai ang ani nukhungno kaham khe naikolnai tei chini mothani poito bai gudaljak khe ani langmano mothani buskango tonai ang kaitorni buskango mothani thani tei ani nukhungni thani kok naruknai borok ungoi tongnai tei chini bukra jisu kristoni kharokma bisingtui dikonni barja kotor rujak mano rakhokna bagoi ang tiar tongnai ani seba khlaima mothani thani kaitorni hamjak mano phunuk thung tei ang kaitorni borok gokha barja runai borok ungoi mut manthung aboni bagoi puthang kaitor ano jubathung amin ambayasun Tau sini di jomjakna thangnai dikondo yasku sumnai tei chingborok ni bagui chini ani logi je chini chief guest tongo kaitorni ola kaitorni spring bai tui ulu tongjak borok kaitorni silengro tei ching palpaksa borok ni khologo yak pero shurui ching borok no kaitorni mothani kuthar mothani dikon chongani chawarao ching borok mabaiki ching borok dikon ni samung kutharo yasana thami tongkhaba ang koine ching joto motharo isai basana Malayalam
Bini samuni bagaino resudika bini thane kogor sakri sandi bodagiyo nono kodoma kaha pinalino handiya bobai kogoi shagri Congregation di bahasa Win Dong, especially sacrament arrange kaja kajini, kita congjak di kondok ni bagi, so kita sama tahu kali kami dong. Jepura jeng Kristen ni besar ni orang songo, bini body ni part, Kristen ni borok ni sakna dami kali, bini bahan, tetapi ni bagi kap mana, biasa eksak perjentur, jeng bini besar ni kap ni mana. Jisu utang tonglang puru bawon sagri rok ni sai kelangkan. Di jara burum salburum burum jepru pono, jempal baksa kutum le jale ke. Jibono muju kelanya bagi bini bahan dari trini rubo jenguruti tiang kuti nusanan bagi. Tapi awal ketang ni tong play tong sini lagi te ministry. Bani bagi borom rumah bagi, muju kelanya bagi. Jeng ok ketar. Pandalo Selama berhak tangan Terus sungai lembak tangsan lainnya Sini Reverend Sir Paul ini 1 Corinthians ni chapter 11 verses 24 to 26. 1 Corinthians chapter 11 verses 24 to 26. Kai turno hambai rekha hai kya abono sakagai hai ni saka omono ani bahan omo norok ni bagi se ano muitu khlaike omo hai khaidi abo hai kino sabai pai kino ko khurina oi hai ni saka o khurina o khuriuha kai tor ani thui bai Gatal ke semai dang mani, narok omono nungrum brum ano muitu ke nungbi, narok oruti cabrum brum okpuri nungrum brum subrai kayasa binit imani kokno pido. Ini bagi sarka. Tadi. Amin. Ketangkai itu jenana hambai itu. Jeci ni langmau nun payi. Sal belum sampai baksa tongani. Bekau songina. Nini bebab tong geris bergerak jual nungya kari kerja. Sudah sunah hamzat hambai. Ini kai itu. Oh kethar comong pandawo. Nini kethar bahan te betul ino. Jadi ni bagi kak mani tekro saka yormani abunu muncul lagi. Nini conjak ketal ikondok ni tani ya saja. Nengabunu kethar saja. Dia abunu ni bahan. Dia abunu betul ini thantin. Dia abunu ya sak nai. Nini seleng ro. Borok ni saka wa ketal hamari. Tapi ketal imam. Nini hawa tani samung tangga bagi demo tani kethar samung kami bagi. Menggorok ni kau te kalau asal itu, Yesus Kristus.
Sini jomjak ikon rokno angkoi nei borok basawai tangi tepsake borok ni asuk thayo naik baru. Tai sini Dr. Foundation asuk lai jadi. Ojaro sing offering song besar lai nang tayawan bisingo. Kristen Mumbai apa kaito ning thani solution Ngojorao sini borong benang sini Life Vision Church ni sini founder and president sini sir kaya certificate borong tini ya farmu apply ya farmu takho gokra sini mangnang Jayanto da Burma Abanga Life Vision Church ni ang bono sini bestanggo thanani bagai ang koyai bini certificate no Cini joto audience ng gustanggo motha prani gustanggo borong bai khainai khari borok ni ya sakna
Ang haino hai ini jogoni gustango sapi unai mumbai thainai sini borong genang haino hai sini okra takhu okra sini man genang Joy Krishna the Burma Life Vision Church Komlaswarani. Siapa korang lain lupa lagi? Tengok korang kotor ke? Ang hai na hai koi pinai, sini takhu gokra, sini manganang, hai na hai Robindra the Burma, Dohrang Life Vision Church ni. Hari singgin bagai bagi apa korang lain ni? Ang hai na hai koi pinai, sini takhu gokra, manganang Jotindra the Burma, Life Vision Church Maichang. Hai na hai ang koi pinai, sini hai na hai takhu gokra, manganang Renu the Burma, Life Vision Church Sebolsi. Sing apa korang lain? Okey hambai, kita uzrahin hai sini yang. Certificate ya permani awatang rate narawan suman kai ni ta. Kaisang ka ini je borok chongjak mani abang ka kaisa permanent certificate. Abang kono renew system kare. Tegi je certificate abang ka certificate of deaconship jeta renewal kana. 1 year term ni bagi jakha. Borok ni sabung kaham naijak mani porewa mothani koi Mumbai. Aina hai Puskang Bishwa tei kaisa term ni bagi ba second term the version bagi rejak mandu awan bagi te ordination ni dorkar ya ordination ni certificate permanent certificate abo renew ni kono dorkar kare ar deaconship ni je certificate abo ka renew ganam taun bagi duita certificate so narok joto corporate claimant bagi hambai tabo paithak chini o